Legend snimila spot za duetsku pesmu sa MC Stojanom. Hollywoodski veteran Mel Gibson po 8. put tata. Dragan Bjelogrlić režira film i seriju Montevideo, Bog te video. Shakira izbacila novi seksi spot. Massimo Savić debituje kao glumac u popularnoj TV seriji. Omiljenoj srpskoj denserki su se osladili dueti. Posle uspeha sa zajedničkom pesmom sa Indirom Radić, Ksenija je udružila snage sa MC Stojanom u numeri Požuri. Morate se složiti da pesma neodoljivo miriše na 90. a govori o devojci koja se sprema za grad i veoma je nervozna jer kasni, a dečko je sve vreme govori da joj toliko sređivanje nije potrebno. Ksenija u spotu nosi više kreacija koje je za ovu priliku izabrao njen kum i stilista Bane Dević. Uz ovaj Ksenđa sprema i zajedničke pesme sa Sky Viklerom i grupom Funky G.